Nun, nilhah pha tuni hin video chomcha khat ga sem katin na. Meitei te toh kiboinau hi tukum puma kum thum lam hitan. Kum thum lam hi nau nga jong, tua hi ithil thum u, ithil dei u tuchan a hung kipe nailou ahivanga eihon peace ithum thum jeng u. Ipi hi peace nathumpi u ham kati hi. Peace chu henge, akidei lou ahipon, akidei mama jenge, peace chu ipi dinga kidei da tham hijongle. Ithil u, ahiloule, ithil demand pen mu lou a, peace ga um diu chu nanop mong mong ham na. Hibanga hi athi amang kium a, hibanga hi athi kitam ta a min, melse tah tah a ithat uva hinla. Tuni chan gei a jong, ikhahdoh nailou u. Chuban le, tuchan gei a jong imacha um thei nailou, ahivanga chu, eihon peace, peace iti ti jeng pau hi gangchel a ingah diu hi a. Peace hi, Meitei ho sangin eiho joh hin peace hi isei mun beh beh tauvin na. Hiche hi kagel a le, kalung hung hangin, pan pung kapuna in, ahi chu. Imacha um nailou a, peace thu kipan mo, phat seh le peace thu kajah jong, kajah chim hitan na. Thil khat beh kiboldoh tahen lang, ahiloule, SA ahiloule, UT beh chu eipe tauhen lang, chuteng peace sei jongleu chun, thu khat kasei in tua, imacha mu nailou a, peace nathum a, peace hung um kalkal le, ipi namu diu nakinep nalai u ham na. Imacha um a le tua hin, eimite tua phai sunga nachen nau man, Old Lambulane tave ta, ahiloule New Lambulane tave ta, ahiloule Khongsai veng tave, Vaiphei veng tave ta, hoilai lai ho tave ta, ahilou chu ho khun peace ti lang la ho, naga chang jou mong mong kit nadiu vem, naga lo mong mong kit nadiu vem kati nom ahi na. Meitei te vang chu thengteng a kisei le amaho vang chu, eiho hi 100%, 100% a hi amahon galjo a kinei u hitauvin na. Amaho hin 100% a galjo a einei u hitan. Ijat in eihon seithem go tin, ijat in eiho pang go jongleu hen. Eihon Meitei te chu alona jeh ihet lou hi jeng uve na. Alona jeh ihet lou ban uva ilamkai diu jong, eiho lamkai ding mong mong kiti hi kisepdoh thei lou hin. Eiho hi, lamkai pha, lamkai hoi nei leu hen. Tuchung igal u hi vang hi, ichan ham khat vang isuhdoh ding ahiuvin hinla. Lamkai hoi, lamkai kitah, lamkai Pathen hemi inei lou jeh uva hi. Tuni chan gei a hi, ithil bol u jouse a success umlou, flop kiche kiche jeng, ahivanga, ikhahdoh ding nailou u. Hitabang ho khahdoh phat hitan na. Hitabang ho hi, eimu a kona khahdoh phat hitin. Hitabang a hi i um jing peh u le, koi toh kinel lou ho le, ijo te le, mi musit pen pen ho hon, i musit pen pen ho hon, ihin noise diu, ihin eiho chunga kilap ding en chang hi, ahiuvin na. Tuchung gal hi, athi jong, athi masapen jong eiho ahiu, ahivanga. Chuho malmal chu pohnatna, Sikkim a nung inei lou u, ahivanga chu, eihon inop nop ibol u. Government a kona sum neo i um mai thei u hita. Kasei hel lou le na. Sum neo um na, ijat in kilep ong le, chunga pa na het tho, chunga pa comment kisel, imacha kisel theina nanei lou diu hi. Ijo teng le natoh phat nau, ahilou le natoh set nau, nikhat ni le hung kiphong thotho chi ni chu le, Pathen ang le mipi ang a hi, najum ding, chuban le imacha koimacha imacha namu lou. Hiche chun chua tua hi, Meitei ho hin, Meitei ho a kona hi itabang thil bol leu hen, ithil dei u, ahilou le ithil tum u, imu thei diu vem, ti hi gel thup, gel momo ngai tan na. Ahilou le, lamkai khat le nin SA imu tauve, ina ti ho, imu diu hita, iti ho chu, ale hoilang gei gam tang tua SA chu. Ale UT chu hoilang gei ma, ale asakhao va kipu, va thip chana mu tam, ahilou le asakhao hi, ahet dim phat uva SA kiti himhim pha pu lou hitam na. Hichun, kanam mipi te ho hi khahdoh phat hiten. Lamkai lang ho, lamkai bat dep ho ngan se pu tin, Eiho a mipi ho pan thei chan in pang u tiuvin. Meitei hung cheng lut Lamka langa ho, Lamka langa Meitei hung cheng lut go ho chong hi dal thei chan i dal diu kati nom e. Thu hi sei, ka sei thiam pon na, thu hi ka sei tama le mi lunglhom a kihi in dei banga thu le la ho a kisei thei ji pon hi ma chu chu nei na ngai thiam diu hin tin deisah val behseh a, cha chu ka sei hel ahilou le ka sei val um le, Pathen min in kingai ni dam u tiuvin, ka sei kha um le chua chu eiho kisem, kilungkhatna le kilungtona le kingailutna i man jo ding in khan deisah ahi. Ipi jong tuni video khan bol thei chu hichan hin tan tin, phat kit dang tin la video a kisem thei a la khan sem be ding chuban le, thu le la a um be la khan sem be kit ding ahi jong le, tuni a video khan sem doh chu hichan chi tan tin, abul a pat a top chan a nei vetpi u jouse chunga kipa thu avel vel in khan sei ahi. Ahi jong le, nabonun ana damsel un lang, chan chun ka video hin chai tange.